Hei hi South Phaileng khua ni in kum sangka zakua somsari palikuma din ani a he khua hian in somruk le panga omin mihring zathum le somriat vel an chenga na thial district a tuna hian ommeka khua in to del le in lungrual tak mai ni in kong eng kima tho ho na a tha a in fiam na lama te nung chahum hal konga te le fai na konga te NGO te le village council te tho na thatak noya he khua hi a ommeka tun ma deuh phei chuan kho che vel te na pur chok na ber khua ani thin ani khulai a fa in hoi vel adum khop maya kho chung te nom turin kong sira thingbuk moi tak tak mu tur te a om boka heng te hian nun ti ha dam ema hoi vel hi tinom em mai ani chutianga NGO te le village council tho ho na awang chuan kum sang ni le som ni pathuma na thial district a khofai inti siak na a loman pani na hian dong thein he khua hi alo om to ani he khua hian ko hran pani Baptist Church of Mizoram le UPC North East India ko hran te an oma in fiam na lama po he khua hi theu neu lo khop maya khulaya lung in phun han mu hian champion lung chi sang sang in phun tlar te tur maya henga hian in fiam na mai ba ka zai in ti se ka pakhat na an ni chin che na lung te ani a hei hian he khua chung nun zia hi tarlang chiang em ani nung cho hum hal konga po tho ho na a tha ema ko chunga chom zil kunga te chuan chun pachanga po sawa chi sang sang mai an phului lui maya mu an nuam ema heng hian nung chahum hal kong thleng po in he khua tho ho zia hi tho ho na that zia hi atalang chiang em mai ani thian nung cha te sawa chi sang sang te hian ko chunga chom zil ra hi ron tlanin lim takin zalen takin an oma tu man ti na tum mel an om lova tha tum mel mu tur an om lo awangin nung cha te po zalen takin heng kho chung maya om ni ma sila chom zil te hi ngam patakin an tlana nung cha te an mu te hian nun ati ha dama alim om em mai ani heng mai ba ka hian in bul mai atanga ban phak tu vera tanga ban phak mai ya hian balhakung te a oma chung balakung ate chuan bazar tin tlanin lim takin hun an manga an eitur an zonga ti na tum tu om talo chu zalen le nuam ti takin heng huna hian lim takin an om ani heng mi ba ka hian heng balhakara pangbal kung om te chu pangbal zung in bazar tin an kher ngora tu man ti na tum talo chu zalen takin nuam ti takin he khua hian lung cha te nen an cheng ho ani ber maya he khua hian ain lung rual zia te ain pum khat na that zia te lung cha te thleng po in an hriani in alanga chu wang chuan zalen takin he khu chunga hian lung cha te an om theya an lim ema thamuang takin an du to kin ei tur hi an zong to mai thin ani he South Phaileng khua hi na thela tanga KM somni pakhata hla ani a Phaileng atanga kalzelin KM riata zo tuitlang a bok ani ti hian fartu ale vau be te tu ver atanga ban phak mai ma hian sawa te deuh ten an tlan boka engemaw changa phei chuan heng thingkunga te hian apar tin a hian sawa chi sang sang hi an omemo ti tur khop hian zalen takin heng vobe le fartu par judo te hian
nung cha te an phului lui thina mu an nuam ema nun ati ha dama rilru azang khai sung hian a hriat thin ani nung cha ti hi mihring te thian ni tura siam tu in asiam ani awangin nung cha te ne na chen ho hi apathian thu ema anuama alim omani ti hi kan hriat thar apoimo a an ma ni tin tu nilawa an thian kan ni hi apoimo tak zetani an nung chang an omdan engkim en hian an thamuan zia atalang chiang ema heng hi mani ati thei anilawa khotang in lungrual na atanga ti ngai ani a khochunga thilte hum hal that ngai ani awangin khotang in lungrual zia heng hian atilang chiang ema khonuam takani ti hi heng hian a hrilfia chiang mai ani chu mai chu lanilovin khochunga toiram kunga te chuan hau huk ban nola zalen takin heng hau huk te hian khochunga ma ni sela heng toiram te hi ntlana an hlim ema an zalen mai han mu te hian nun ati hlim ema ti hian hau huk toiram tlan lai te hi khua ami te hian an thlir thupa engemaw changa pi chuan hau huk hi pali panga local chang an neya khir tu an tam te hian an uang ve emani chu ti tur hian in then nola an uai nola an zuang vaka mu an nuam mai ani tuna po hian engemaw zatin heng hau huk te hi an thei tlan lai hi mu'nom ti takin an thlira tu ma ti na tum tu mel an omlo camera nen changin ti hian mitang tak mai heng hau huk toiram tan thlir tu te hi kan oma thlir tu an tampo le hian heng hian nuam an ti ve ni hian alang thina ti hian mihring te laulovin thlir huai ma ila henga hian zalen takin ngam patakin khochunga mi ma ni sela heng theira ti hi tanin eitur anun zong thin ani mu hi an nuam mai ani an omna kung hi asan tham deuh awangin camera in du angin ala fia thei chi lova thlir du te mu alo hriam deuh ani po in hriat thiam na kanon ti la hau huk hi avoin mi hi apa ve an ni in alanga hau huk nu hi han en mai chuan an dum ve chi lova abuang a hmuar kan ti rong deuh kai hi an ni a engemaw chang ron kal thina phei chuanin naupum lai te an ron kala naupum lai cheta han mu phei chu mu'nom zual em bi khian alanga voinia tha kan lak laia chutiang hmel mu tur om lo chu poi khop maya khochunga mi te hian silai aya camera kan manga ta chuan mitin maiten tha an chizia lak pu tumin thlir thup ring maya camera hian silai nilovin atin ferfur mai ani hian nung chahum hal konga po he khua in lungrual zia te to hona that zia te talang chiang em mai ani hetiang khua hi mizoram khua yan an wang viau to in arin oma hetiang ang khua south phaileng khua mizoramina kan la nei ringot mai po hi awan nei thak tak zitin alanga khua timing thatu tak te po ani ome mizote namdang laka nungcha kat en koldana te en mol pho em thina amaro chu hetiang ang nungcha hum hal tha em mai khochunga po nungcha te zale taka om theina khua mizoram khua ngeya alo la hi mizoram kan van nei em mai ti hi kan hriat thar te po atha in hria a
heng lung chaten kan kho chunga zalen tak maya an thina turin zoram mi puite mani kwa thwa tran milap thar tir tu ni sela nung chate melma nilowa nung chate thiana siam tu ni thei turin mitin mai heng kan chanel min thlir sak tu te in buat sai tharila nung chate nen hian zalen taka limtlang taka kan hi siam tu min siam chan min du dan te po ni in alang chuwang chuan nung chate tan melma nilowa thian ni thei tura kan zawa ya kan buat sai hi poimo em mai ani